Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni gyd weddio. Ein Duw a'n tad, i ni'n troi gyda'r efrondi prynhawn yma o gynnwr fy byd o'n cwmpas ni, ac yn diolch yn fawr i ti am yr hafan dawel yma yn dy bresenoldeb. I ni'n gofyn i ti arglwydd i'n bendithio ni, nid oblegyd yn bod ni'n heiddi dim, ond oblegyd heiddiant y fab, Iesu Grist. I ni'n diolch i ti arglwydd amdano fe y prynhawn yma, ac yn gofyn caiff i ddyrchafu yn ein plith ni, y cawn ni gebolwg arno fe eto ysgolid yn dda, bydd yr ysbryd glân yn arwen ni yn y pethau yma i gyd, fel y gallwn ni daddoli di, fel sydd yn gymwys mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Cynorthwya ni felly, yn enw Iesu Grist y gofynnwn hyn. Amen. Wel, gawn ni uno i ganu Carol yn y llyfr Carolau, rhif y 40 24. Rho'n foliant o'r mwyaf i ddew y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir, i'n gwared o'n gwewyr a'n ni wair. 40. Wel, gael eich croesawu chi yn gynnes i'r oedfa prynhawn yma. Dwi yma o blegyd bod Alun Hyam ddim yn hwylus, ac i ni'n dymuno'n dda i Alun, a gwellhad buan iddo fe, wrth gwrs. Ac wedyn fe fydd yna luniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa. Cyhoeddi cyfarfod gweddi, drydedd nos Iau yn Ionawr, sef y 15th 19th. A'r oedfa nesaf, os Duw a'i mynd, prynhawn dydd Sul nesaf, oedfa Gymraeg nesaf, hynny yw am hanner awr wedi 3. Ac fe wneir y casglad yn awr, ac i ni mynd i ganu emyn rhif 17 i orwedd mewn preseb.
darllen gair Duw prynhawn yma yn y bedwaredd benod ar 15 o'r Efengil fel mae Luc yn ei chofnodi hi. Luc 19, dechrau yn yr adnod gyntaf. Luc penod 19. Clywch air Duw. Ar Iesu aeth i mewn ac aeth trwy Jericho, ac wele wŵr a elwyd wrth ei enw Sachais, ac efe oedd ben Publican, a hwn oedd gyfoethog. Ac roedd efe'n ceisio gweled yr Iesu pwy ydoedd, ac ni allai gan y dyrfa, am ei fod yn fychan o gorffolaeth. Ac efe redodd o'r blaen ac a ddringodd i sycamarwydden, fel y gallai ei weled ef, o ble gyda roedd efe i ddyfod y ffordd honno. A phan ddaeth yr Iesu i'r lle, efe edrychodd i fyny, ac a'i canfu ef, ac a ddywedodd wrtho, Sachais, disgyn ar frys, gan is rhaid i mi heddiw aros yn dy dŷ di. Ac efe ddisgynnodd ar frys, ac a'i derbyniodd ef yn llawen. Phan welsant, grwgnach a wnaethant oll gan ddywedyd fyned ohono ef, i mewn i le tu a dŵr pechadurus. A Sachais a safodd ac a ddywedodd wrth yr arglwydd, wele hanner fyna o arglwydd yr ydw fyna i roddi'r clodion, ac os dygais ddim o'r eiddo neb trwy gam achwyn, yr ydw fyna i dalu ar ei bedwerydd. A'r Iesu a ddywedodd wrtho, heddiw y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd ei fod yntai yn fab i Abraham. Canis mab y dyn a ddaeth, i geisio ac i gadw, yr hyn a gorllasid. A bydde di Dduw rhoi sel i fendith ar ei air i hun i ni prynhawn yma. Amen. Wel, gawn ni droi eto at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni gydweddio. Dewan tad eto i ni am geisio dy wyneb di nawr mewn gweddi. I ni'n diolch i ti am ffaith dy fod ti'n ein gwahodd ni i wneud hyn ac eith geisio di, ac i ni am dy gael di hefyd yn ogystal âth geisio di. Cael ymwybyddiaeth o'th bresenoldeb ac o'th gwmni ac o'th agosrwydd i ni dy blant yn yr oedfa hon. Ni'n diolch yn fawr iawn i ti o Dduw am yr adeg hon o'r flwyddyn, yn troi'n meddyliau ni at yr ymgnawdoliad, dyfodiad rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist i'r byd, ei ymostyngiad mawr iawn, i chelderau mawr, ei ddiwdod a demderoedd ei fuddod, sy'n creu syni fydd ar syni, yn rhugolion gwlad goleuni ydy arglwydd. Mae'r angylion hyd yn oed yn syni fod yr arglwydd Iesu Grist wedi darostwng ei hun fel y gwnaeth e, ac yn unne eto arglwydd am syni gyda nhw y prynhawn yma. I ni meddwl arglwydd am y daith bell o'r nefolion leoedd, ac i bartha isaf y ddeiar, ac i ganol byd o bechod. Arglwydd mae'r byd fel i ni yn ei weld o'n cwmpas ni, yn fyd hollol bechadurus. A'r arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r union sefyllfa, i'r byd hwn fel y mae e, wedi'r cwymp, i gyfarfod dynion fel y maen nhw yn ei trienni, yn ei pechod. Ac yn ni'n diolch i ti fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Ac arglwydd, ni'n diolch yn fawr i ti, mae nifer ohono ni yma prynhawn yma wedi dod i weld yn bod ni ar goll. Arglwydd, o'n ni ddim yn ymwybodol o hyn, ond fe wnest ti'n argyhoeddi ni trwy waith hyfryd yr ysbryd glân yn argyhoeddi ni o bechod ac angen mawr am waredwr, am iachawdwriaeth, am gael bod yn iawn gyda thi ac am heddwch gyda thi. Ac yn ni'n diolch yn fawr iawn i ti o Dduw ein tad am ffaith fod Iesu Grist wedi dod i'r pwrpas arbennig yma, i'r perwyl hwn, i geisio ac i gadw. I ni'n diolch yn fawr i ti arglwydd am y ceisio fi oedd yn hanes nynne. Do'n ni ddim yn ymwybodol arglwydd fod dylyged i arno ni o dragwyddoldeb, ond mi oedden nhw. Ac ni'n diolch i ti am y bugail da yn chwilio am y ddafad nes ei chael hi, ac yn ei roi hi ar ei sgwyddau
ac yn ei dychwel hi i'r gorlan, a dyna yw'n hanes ninnau hefyd. Ac yn ni'n diolch i ti am y gras o Dduw sydd y tu ôl i hyn i gyd. Chwi adwaenoch ras ein harglwydd Iesu Grist, ac ynta yn gyfoethog fyned eich mwyn chwi yn dlawd fel eich cyfoethogyd chwi trwy ei dlodi ef. I ni yn diolch i ti fod Iesu Grist wedi bodloni, wedi mynnu yn wir dod i'r ddeiar, wedi mynnu cyflawni i waith, wedi mynnu dod yn dlawd. Arglwydd, ni meddwl am bobl yn y byd yma, maen nhw'n cael eu hunain yn dlawd, ond dyn nhw ddim yn dymuno bod yn dlawd, ac maen nhw'n dymuno bod fel arall, ond ni yn meddwl am fwriad cariadus yr arglwydd Iesu Grist, yn dod gan ollwng y gogoniant oedd gyda thi cyn bod y byd, gan adael hwnnw ar ôl, mild he lays his glory by. I ni'n diolch yn fawr i ti fod e wedi dod, serch hynny, nid gollwng i ddiwdod, gollwng y gogoniant, ac wedi dod yn dduw ac yn ddyn i'n cynrychioli ni ac i gydymdeimlo ni, yn dduw hefyd i roi rhinwedd ac effaith i'r hyn wnaethbwyd ar Galfaria. Ni'n diolch i ti am y taliad hwnnw a wnaethbwyd mewn pryd amdano ni. Ni'n diolch i ti fod yr arglwydd Iesu Grist wedi bodloni dioddef cosb y ddeddf, wedi mynd i'r ddeddf yn ddiwedd, ac ni'n diolch i ti y gellir gwisgo pechadur prynhawn yma yn y wisg ddisgleirwen olau brynwyd ar Galfaria. Un bath ni sydd yn dlawd, ni sydd yn ceisio cuddio'n hunain gyda dail ffigys anobeithiol. Ond ni'n diolch i ti y gellir yn gwisgo ni'n hardd ger bron y tad yn y wisg hon, gwisg cyfiawnder, mantell iachawdwriaeth. Felly arglwydd, derbyn ein diolch ni yn adolyg hwn eto. I'n gofyn i ti arglwydd y bydd dy waith di myned rhagddo yn ystod y dyddiau yma nawr, gwasanaethau carolau, gwasanaethau pan fydd neges yr Efengil yn cael ei chyhoeddi, a rhai falle'n debygol o ddod i fewn na fydde ddim yn dod ar adegau eraill. Rhai falle'n gwrando ar y we ar y neges y prynhawn yma. Ni'n gofyn i ti fendithio'r cyfan ac y bydd merched a bechgyn a dynion a menwod yn dod i garu Iesu Grist, yn dod i gredu ynddo fe, ac ni'n gofyn i ti gyflawni gwaith dy ras eto yn ein gwlad ni, yn ein dydd ni arglwydd, ac i ti hyrwyddo hyn gyda yr ysbryd glân yn cyd-fynd gyda'r gair os gwelid ni'n dda. Ni'n gofyn i ti y bydd dy waith di felly yn llwyddo fel y mae e mewn rhai ardalodd yn y byd yma arglwydd, mewn sawl gwlad yn y byd yma. Ni'n diolch i ti am waith yr ysbryd glân, ac i ni'n hiraethu yma eto am y nefol wynt. I ni yn disgwyl arglwydd ac yn codi'n llef un waith yn rhagor. Ni'n cofio arglwydd i ti ddod ar ddydd y Pentecost yn ddisymwth, yn sydyn, ac fe fydden ni'n caru dy weld ti arglwydd yn dod yma yn ddisymwth i'r capel, i'r adeilad hwn, ac yn cydio yndo ni eto, yn rhoi ni ar dan o Dduw ein tad. I ni yn diolch i ti am ddioddau cyhyd gyda ni, yn diolch i ti am dy mynedd mawr ti ag ato ni, ond o Dduw, clyw ni eto yn y peth hwn. I ni yn dymuno eto arglwydd i ti fadden pechodau ni, maen nhw'n lliaws iawn yn derbyn di, ac i ni'n ymwybodol o Dduw petai ti ddim wedi trefnu i ni gael maddeiant trwy Iesu Grist, fydde yna ddim gobeith i ni prynhawn yma, ond i ni'n diolch i ti eto am yr hyn oll yr wyt ti wedi ddarparu ar yn cyfer ni yn yr Efengil, derbyniad gyda thi, cael bod yn gymeradwy yn yr anwylid. Ni'n diolch i ti arglwydd bod ni yn cael gobaith am fywyd tragwyddol yn y nefoedd gyda thi ar ôl mynd oddi yma. Y bendithion gogoneddus yma wyt ti'n rhoi yn rhad i'r blant, ond y rhodd fwyaf oll yw Iesu Grist i hun, ac fe ddwedwn ni gyda'r apostol i Dduw y byddor diolch am ei ddawn
anrheithol. Maddau ni bob pechod nawr, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, ein gwaredwr. Amen. Bachgen Aned, mab Rowdin, ei enw sy'n rhyfeddol, a'r ysgwydd hwn llywodraeth gaid, Duw cadarn, tad, tragwyddol, y drydedd.
Wel, gyfeillion gai ofyn am y sylw garedig chi am chydig prynhawn yma te at ddegfed adnod yn benod a ddarllenwyd rhan ohoni bedwaredd benod ar 15, penod 19 o lyc ddegfed adnod. Canis mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. O na fydde bobl yn gofyn pam i ni yn dathlu yn Nadolig, pam ddath Iesu Grist i'n byd ni. Nawr, mae modd roi llawer o atebion i'r cwestiwn yna, mae'n rhaid i ni lynu yn glos wrth air Duw i gael darganfod yn union pa ham y dath yr arglwydd Iesu. Dyma rhai o'r atebion mae'r Beibl yn rhoi i ni. Iesu Grist yn dweud i hunan bod wedi dod nid i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. Mae eisiau ni gymryd sylw o hynny. Chi'n bod pan bod ni'n grefyddol, i ni meddwl gallwn ni helpu yr arglwydd. I ni meddwl gallwn ni hyrwyddo achos Iesu Grist falle pan bod ni yn grefyddol. Ond mae'r Cristion yn dod i sylweddoli bod angen help arno fe, neu arni hi, ac angen gwasanaeth yr arglwydd Iesu Grist cyn yn bod ni yn meddwl am ei wasanaethu fe. Ac wedyn mae'r apostol Paul yn dweud wrthon ni, yn hyfryd iawn, yng nghyd-destun casglad ar gyfer y clodion. Wel, medde fe, sy'ch chi eisiau gwybod am gasgliad ac am gyfoeth. Chi'n gwybod, medde fe, bod Iesu Grist a gyntau'n gyfoethog wedi mynd eich mwyn chwi yn dlawd, fel eich cyfoethogyd chwi trwy eidlodi ef. Mae Iesu Grist yn gweld yn clodi ni wrth natur, gweld yn pechod ni, bod dim gyda ni i dalu mewn ffordd. Ac wedyn mae'n dod i'n cyfoethogi ni trwy ei ras, a trwy ei gariad, a trwy ei drigaredd. Ac i ni yn dod yn gyfoethog tuag at Dduw wedyn. Iesu Grist yn dweud wrthon ni bod wedi dod i gyflawni ewyllus a gwaith ei dad. Chi'n cofio fe'n dweud wrth Mair a Joseph pan o'n nhw ddim yn gwybod lle roedd oedd e'n y deml gyda'r doctoried, ac mae'n dweud wrthyn nhw rhaid i fi fod ynglyn y pethau a berthyn i'm tad. Oedd gwaith gyda Iesu Grist, oedd y tad wedi rhoi comisiwn pendant iddo fe, ac fi oedd neb mwy prysur ar y ddeiar yma yn cyflawni y gorchwilion roddwyd iddo na'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud mewn man arall bod wedi dod i ddangos y tad. Neb am gwelodd hi a welodd y tad. Wedi dod i ddatguddio Duw i ddynion. Dod i bregethu teyrnas Dduw, ac fe yw'r brenin yn y deyrnas. Mae'n dod i lywodraethu dros yn bywydau ni, dod i lywodraethu yn ddoeth ac yn garedig ac yn gariadus drosto ni. Allwn ni ddim llywodraethu'n hunain, dyn ni'n gallu reoli'n hunain o gwbl. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod yn frenin yn y deyrnas hon arno ni. Mae'n dod i ddiddymu angau, ac yn wir yn hanes y Cristion, dyw angau ddim yr un peth ag yw i bawb arall. Mae angau wedi colli golyn. Mae'r brathiad, y sting wedi mynd mewn angau i'r Cristion. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dioddau y colyn yna ei hunan ar ben Calfaria. Ac felly mae'r nef yn agored i'r Cristion. Does dim rhaid ofni marwolaeth. Mae wedi dod i ddinistrio hwn oedd anerth marwolaeth ganddo, sef y diafol. Dyw'r diafol ddim yn berchen llwyr ar farwolaeth. Wrth gwrs, mae Duw ei hunan yn gofalu, mae fe sydd yn penni pan bod ni'n mynd o'r byd yma, ond yr hyn mae Satan yn gallu gwneud yw hala ofon arno ni ynglyn â marwolaeth. Mae'n gallu gweithio ar yn ofnau naturiol ni, a mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod i weinidogeithi i ni yn y cyflwr yna, a dod i roi hyder i ni, dod i roi gobaith i ni yn wyneb y gelyn ola.
Wel, fe wyddwch chi, mae yna lot fawr o beth eraill yn yr ysgrythyr. Mae Iesu Grist ei hunan a'r apostolion yn dweud rhoi resymau pam ddath Iesu Grist yn yr ymgnawdoliad. A dyma un arall yn y testun prynhawn yma te, i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Ac mae'r adnod yn dod yn nghyd-destun Sachais. Roedd hwnnw ar goll, mae'n amlwg felly. Ond oedd e ddim yn gwybod bod e ar goll. A mae hwnna'n wir amdano ni, yn diwe. Yn naturiol, mae'n debyg bod ni'n gwybod pan bod ni wedi colli'n bearings fel petai. Chi wedi gwneud hynny wrth drio mynd o fan i fan, falle yn y car, ac chi mynd o stryd i stryd, a chi'n dweud wrthoch chi'n, dwi ddim yn bod lle dwi ar goll, a chi'n ymwybodol ohono fe. Ond yr hyn sydd yn ryfedd yn ysbrydol, i ni'n reit hapus yn dyn ni fel arfer, ar goll, ddim yn ymwybodol yn bod ni ar goll. Ond mae yna ddigon o brofion yn yr hanes yma i ddangos bod Sachais ar goll. A dyma'r cyntaf i chi, yn dangos yn glir i fod e ar goll. Oedd e'n chwilfrydig ynglyn â Iesu Grist, ond oedd e ddim yn gwybod pwy oedd e. Curiosity sydd yma i ddechrau. Wedi clywed bod y person rhyfedd yma yn y cyffiniau, a llawer o bobl eraill wedi dod i glywed hefyd, a'r torfeydd yn gasglu. A Sachais, o blegyd yr chwilfrydigrwydd yma, curiosity yma, yn mynd i fyny i'r goeden i'r sycamarwydden i gael gweld pwy oedd yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hyn yn dangos i ni, mae hyn yn wir amdano ni hefyd, dyn ni ddim yn gwybod pwy yw Iesu Grist mewn gwirionedd chwaith, ydyn ni. A mae hynny'n dangos yn bod ni ar goll. Chi'n bod, darllenwch i'r Efengylau ac fe welwch chi bobl yn dyfalu pwy oedd Iesu Grist. Mae rhai'n dweud Moses, rhai'n dweud Elias, falle un o'r proffwydi, Mab y Sair. Bobl eraill yn dweud, mae ganddo ddiafol, Beelzebub. Ac fysen ni'n mentro awgrymu bod hyn yn beth triennus iawn. Mae'n nodwedd driennus ynglyn â'r ddynoliaeth bod ni ddim yn nabod Iesu Grist, bod ni ddim yn gwybod pwy yw Iesu Grist mewn gwirionedd. Nenwedig pan bod ni yn cofio bod bodau eraill y greadigaeth yn gwybod yn iawn pwy yw Iesu Grist. Oedd y cythreiliad yn gwybod pwy oedd Iesu Grist. Pan yrodd yr arglwydd Iesu Grist, y cythreiliad yna allan o'r lleng ac eithon nhw fewn i'r moch, mae'r cythreiliad yn siarad ac maen nhw yn galw Iesu Grist yn sanct Duw. Maen nhw'n gwybod pwy yw e. Dyn nhw ddim mewn penbleth o gwbl ynglyn â pwy maen nhw'n delio gydag e a pwy sydd yn awdurdodi drostyn nhw. Dim penbleth o gwbl. Ac wrth gwrs, mae'r angylion yn gwybod pwy yw yr arglwydd Iesu Grist yn iawn. Chi'n cofio'r angel yn dweud wrth y bugeiliad, canis ganwyd i chwi heddiw yn Ninas Dafydd, geidwad yr hwn yw Crist, yr arglwydd, Crist, y Meseias, yr un eneiniog, yr arglwydd ddiw. Maen nhw'n gwybod yn iawn, wrth gwrs, yr angylion yma. Ac fe wyddwch chi hyn, bod hyd yn oed yr anifeiliad dwi'n meddwl yn yr enghraifft hon dwi'n mynd i roi chi yn ymwybodol o pwy oedd Iesu Grist. Ni'n cael ar ôl i fedydd bod e wedi cael ei arwen i'r anialwch i gael ei demtio gan ddiafol. Ac mae Marc yn rhoi un manylun bach i ni. Mae'n dweud yn syml fel un, yr oedd e fe gyda'r gwyllt filod. He was with the beasts. A'r darlun sydd yn dod i fi yw bod yr anifeiliad yma yn ymgyfeillachu gyda'r arglwydd Iesu Grist. Bod e'n ei canol nhw. Dwi'n mynd rhyfeddu bod hynny yn wir, bod e'n iawn. Achos oedd y gwynt a'r môr a'r tonnau'n gofod i fyddhau i'r arglwydd Iesu Grist. Oedd yr elfennau yn ei fyddhau i'r arglwydd Iesu Grist ac fel petai yn gwybod pwy oedd e. A bysen ni'n synnu o gwbl, chi'n bod. Ac felly, yr unig ffurf
a'r fodolaeth yn y bydysawd yma sydd ddim yn siŵr am Iesu Grist yw dynion, ni. Ac mae Sychais yn dangos yn ni. Pwy yw hwn te? Pwy yw hwn? Oedd e ddim yn gwybod pwy oedd e mewn gwirionedd. Peth arall, oedd Sychais yn dangos yn glir fod e ar goll. Wrth i ymddygiad, oedd e'n gofyn gormod o dreth wrth y bobl. Oedd e'n ben publican, hynny yw yn brif casglwr trethu, ac oedd awdurdod gydag e, ac oedd e'n mynd â gormod o dreth oddi wrth y bobl oedd e'n casglu trethu wrthyn nhw. Hynny yw, oedd e'n lleidir, oedd e'n dwyn arian, oedd ddim yn eiddo iddo fe. A beth mae hyn yn dangos? Wel, mae'n dangos bod e ddim yn ymwybodol o Dduw mewn gwirionedd. Ddim yn ymwybodol i fod e'n atebol i Dduw. Ddim yn ymwybodol fod yna ddydd o brysur bwyso yn dod. Ddim yn ymwybodol i fod yn wynebu tragwyddoldeb. Nawr, mae'r pethau yma yn gliriach nag eriod yn cymdeithas ni yn diw nhw. Dos yna ddim ymwybyddiaeth. Wel, mae rhaid i fi fyw y mywyd yn y fath fodd fel byddai'n barod i ateb yn y diwedd am yr hyn yr hyn dwi wedi wneud, y mywyd i gyd, yn ymwybodol o'r farn, yn ymwybodol o gyfrifoldeb ger bron Duw, ac yn ymwybodol o ddeddf Duw. Cofiwch, oedd hwn yn iddew. Oedd e'n gwybod am fodolaeth y ddeddf, ac eto i gyd oedd ei ymddygiad yn dangos, nag oedd hynny ddim wedi cael effaith arno fe o gwbl. A dyma ni un arwydd o'r ffaith yn bod ni ar goll, yw bod ni'n gallu torri deddf Duw yn rhwydd. Dyna yw pechod, yw anghyfraith, medde gair Duw wrthon ni. Lawlessness. Ni'n gweld yn Sychais yn glir. Nawr byddai rhai yn dweud prynawn yma wrthon ni, wel, dwi yn ofalus iawn ynglyn â peidio dwyn pethau eiddo bobl eraill. Ond chi'n bod, mae'r gair yn dweud wrthon ni beth yw torri deddf Duw. Ni'n gallu gwneud hynny yn calonnau, ynddi ni. Ni'n gallu torri deddf Duw yn meddyliau. Ni'n gallu lladd yn rhwydd iawn. Oedd hen ffrind i fi, hen ffrind ysgol gynradd, ysgol babanod mewn gwirionedd, ddath e'n gweld i'r diwrnod o blaen, ac gas i fagu reit ochr draw i'r hewl, lle ges i y magu. Ac oedd e'n sôn am i fam a'i fodryb. Ar ddi llun, yr hyn o'n nhw'n gwneud, oedd tynnu llunyn mesur dros y bobl oedd wedi bod yn y capel, o'n nhw'n capelwyr unen. Tynnu llunyn mesur dros y bobl, beth o'n nhw'n gwisgo, beth oedd y gwragedd yn gwisgo ac yn y blaen, ac yn ei beirniadu nhw, ac yn ei parddio nhw. A gair fy ffrind am yr hyn oedd ei fam a'i fodryb yn gwneud oedd character assassination, medde fe. Oedd e'n digwydd bob dy llun, medde fe. Wel, gweitha'r modd mae pethau fel hyn yn dod yn hawdd i ni blant y cwmp yn diwn nhw. Does dim eisiau yn ysgolion ni yn y pethau yma. Does dim eisiau yn hyfforddi ni mewn character assassination. Does dim eisiau yn hyfforddi ni dorri deddf Duw o gwbl, os e. Sychais yn bechadur, amlwg, gynnau hefyd gydag e. Mae gair Duw yn gynnil iawn ynglyn â Sychais, dim ond y pethau sydd eisiau ni wybod, i ni'n cael gwybod amdano fe. Oedd e'n ben publican, yn brif casglwr trethu, ac yn gyfoethog. Ac mae hynny'n awgrymu taw dyna'r ddau beth pwysig yn ei fywyd e. Falle pwysicach na dim byd arall. I waith e, a'r ffaith i fod e yn gyfoethog. Nawr, mae lle yng ngair Duw ar gyfer y ddau beth yna. Gwaith, mae gwaith yn un o ordynhader creu. Drwy chwys dy wyneb y bwyta i fara, mae rhaid i ni i weithio.
A does na ddim byd chwaith yng ngair Duw yn erbyn cyfoeth fel y cyfryw, dim ond arian garwch, pan bod arian garwch yn mynd yn drech na ni, yn de. Ond mae'n debyg bod y ddau beth wedi mynd yn drech na Sachais, bod e'n byw iddi waith, a dim byd arall yn tycio o gwbl. Gwaith oedd hi trwy'r wythnos, gwaith falle, dwi'm yn gwybod, ar y sabodd hefyd. Mae yna bobl i gael fanna, mae workaholics yn y byd yma, yn dos e. Ac mae yna wahanol resymau am weithio, yn dos e i ddringo'r ysgol megis, nid dim ond mwyn gwneud eich gorau yn eich swydd, ond mae'n rhoi statws i chi bod chi'n weithiwr caled, a chi'n cael canmoliaeth bod chi'n weithiwr caled, ac mae'r pethau yma yn cymryd drosodd mewn bywyd, yn diwn nhw, fel yma'r dymuniad am arian ac am gyfoeth. Ac mae'r pethau yma i gyd yn dangos bod y dyn yma Sachais ar goll nag oedd e ddim yn gwybod bod e ar goll. Wel nawr, mae Iesu Grist wedi dod ar gyfer pobl fel Sachais, rheini sydd ar goll. Ac mae'n dweud i hunan wrthon ni bod e'n gwneud dau beth, yn ceisio i ddechrau, ac wedyn yn cadw yr hyn oedd ar goll, sef bobl fel Sachais a bobl fel chi a fi. Beth am y ceisio i ddechrau? Wel, beth cyntaf yw bod e'n gweld Sachais. Mae e'n sylwi ar Sachais. Ac mae hyn yn wir yn dweud wrth bod chi'n darllen yr Efengylau. Yn ei ymwneud â bobl, mae Iesu Grist yn ymwneud ag unigolion fel petai neb arall yn bod mewn torf. Mae yn ei gosod nhw o'r neilltu fel petai yn y dorf. Ac mae yna lu mawr o bobl fel hyn, ond mae llygad yr arglwydd Iesu Grist ar yr un yma yn y goeden. Mae e'n ceisio hwn, ond chi'n bod fellwn i ddweud bod llygad yr arglwydd wedi bod ar Sachais ers tragwyddoldeb. Bod llygad yr arglwydd Iesu Grist wedi bod ar Sachais yn y cyngor bore, yn y cyfamod tragwyddol, a cariad 3 yn 1 at yr eog ddyn wedi cael ei roi ar Sachais yn arbennig. Gofio'n hanes y mab Afradlon, mae'r tad yn gweld y mab yn dod o hirbell yn diwe. A chi'n meddwl am Dduw yn edrych i lawr trwy flynyddoedd, trwy'r canrifoedd, yn edrych i lawr ar y funud o Sachais yn dod i'r byd, Sachais yn tyfu, Sachais yn ymgyfoethogi, Sachais yn pechu ac yn pechu ac yn pechu, a mae llygad yr arglwydd arno fe. Mae'n ei weld e. Yna'n beth hynod i ni feddwl amdano fe yn diwe, cyn yn bod ni. Bod Duw wedi meddwl amdano ni, bod Duw wedi'n caru ni a bod ei lygadau wedi bod arno ni. A dwi yn arbennig yn meddwl am y blynyddoedd yna pan o'n i'n tyfu yn hollol anymwybodol o bethau ysbrydol, ddim concern am fe enaid o gwbl, a'r holl ddigwyddiadau mewn bywyd wrth bod un yn tyfu o ben blwydd i ben blwydd ac eto llygad yr arglwydd arnau. Bob cam o'r ffordd, oedd e'n gwybod y funud byddai fe'n cael gafel yna, byddai ras yn drech na fi, ac byddai ni'n dod i gredu yna fe, yn gwybod yr amgylchiadau, yn gwybod y lle, gwybod y bobl, mae'n dod ar cyfan at ei gilydd. Mae'n gweld. Ac wedyn mae'n gwneud yr hyn sydd yn nodweddiadol ohono fe. Mae'n galw Sachais wrth ei enw. Yna rhywbeth wrth gwrs sydd yn bersonol fan hyn. Ni'n licio pan bod bobl yn cofio'n henwau ni ac yn cyfarch ni wrth yn henwau yn dyn ni. Ac eto mae'n dangos yr ymwneud personol yma gyda Sachais. Ac wrth i alw fe wrth ei enw, mae yna nerth yn yr alwad yma. Sachais, beth? Disgyn ar frys. A does na ddim oedi fan hyn o gwbl os e wedyn. Dyw Sachais ddim yn fel petai'n gofo gofyn iddi yna, wel ydw i'n mynd i ddod lawr o'r goeden a'i peidio.
Mae yna nerth yn yr alwad yma i dynnu'r dyn yma lawr o'r goeden. Nid yn unig i dynnu fe lawr o'r goeden, ond i dynnu fe mas o'r byd pechadurus. A'i dynnu fe mas o'i hunan hyd yn oed, a'i arferion, a'i lygredd, a'i bechod. Disgyn, meddwl fe, tyrd. Yr alwad effeithiol. A Bunyan yn sôn am yr alwad hon. Chi'n bod, mae'n sôn am yr iar. Fe welwch chi'r iar ar y biarth yn pigo ac yn bitau bwyd ac mae'n gwneud rhyw sŵn, rhyw glochtar bach cyffredinol. Ond os oes na ryw aderyn sglyfaethus neu ryw elyn arall ac mae chiwion i o gwmpas, mae'n galw'r ciwion a galwad arbennig wedyn. Ac maen nhw'n nabod yr alwad yma ac maen nhw'n ei fyddhau. Nawr, chi wedi clywed yr alwad yma, chi'n gwybod amdani, chi'n gwybod am ei phweri a'i effaith i yn eich bywyd chi, pan bod rhaid i chi ymateb. Zaccheus yn disgyn. Ac oedd rhaid iddo fe ddod lawr yn oedd e. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwneud hyn wrth yn ceisio ni. He brings us down a peg. Yn dod â ni reit lawr i gyfadde ein hangen, i gyffesu ein pechod. Yn tuedd naturiol ni yw codi. Yn tuedd naturiol ni yw pallu plygu. O'n i'n arfer sôn felly, yn do'n ni, am bobl yn dod i'r bywyd, ydyn nhw wedi plygu. Allwn ni ddim bod yn Gristnogion heb bod ni'n plygu, gallwn ni. Cofio'r doethion yn dod at yr arglwydd Iesu Grist i waddoli fe. Ac maen nhw yn syrthio i lawr ger i fronnau. Ond chi'n bod, mwyn gwneud hynny gyda'r arglwydd Iesu Grist, mae rhaid i ni gael gras. Mae eisiau i ras Duw i'n plygu ni mewn gwirionedd. Wel, i'n torri ni mewn gwirionedd, chi'n bod, ni'n falch yn naturiol yn di ni. Chi'n cofio y bobl hynny ddwedodd, ni fynwn i'r dyn hwn lywodraethu drosto ni. We'll have not have this man to reign over us. Yn un styfnig yn ni. Yn falch. A fyddwn ni byth yn plygu heblaw bod gras yn plygu ni. A mae Zaccheus yn goffod o lawr. Mae'n goffod o lawr o'r goeden. Ond sylwch hyn, mae Iesu Grist yn dweud wrtho fe, rhaid i mi heddiw i aros yn dy didi, o dwi'n hoff o hwnna, chi'n bod. Chi'n gweld y pwrpas rhagwyddol nawr ar waith fan hyn yn di chi. Iesu Grist wedi dod o'r gogoniant o fynwes y tad. Mae wedi cael gafel yn y ddafad golledig. Nawr mae'n stico gydau yn dywe. Mae mynd i fyny cael Zaccheus yn eiddo iddo fe hunan. Mae'n mynd i fyny rhoi a chawdwriaeth i'r dyn yma. Ac dwi'n falch mai fel na ma hi gyfeillion o blygyd se Iesu Grist yn dweud, wel, wy'n rhoi dewis llwyr i ti. Naill lle di'n erbyn i neu beidio, mae lan i ti'n llwyr. Wy'n gwybod beth wnaethon ni gyfeillion. Se ni'n cael yng ngadael i hynny i wrthod wnaethon ni. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd glynu wrth ei eiddo. Ac mae'n mynd dwyn y maen i'r wal, chi'n gweld. Mae'n mynd i orffen y gwaith, mae'n dechrau. Yndi hwnna wedi bod yn gysur i ni ar hyd y blynyddoedd. Hwnna ddechreuodd waith da ynoch. Mae'n mynd i orffen hyd ddydd Crist. Beth yw hyn yn Iesu Grist? Sel. The zeal of the Lord of hosts hath done this. Stico gyda'i bobl. Ac mae'n mynd i'r tŷ at Zaccheus. Wel, dyna fe, mae'n ceisio ac mae'n cadw hefyd. Mae'n amlwg bod Zaccheus wedi dod yn ddyn cadwedig, bod e wedi dod yn gredadyn. A blygyd mae Iesu Grist yn cyhoeddi'n braf, heddiw y daeth i chawdwriaeth
i'r tŷ hwn, ac os yw hwn wedi derbyn iachawdwriaeth, mae'n rhaid I fod wedi derbyn maddeuant pechodau. Nawr, mi fyddai bobl yn fodlon dweud, fel fydden nhw fodlon dweud yn hanes lleidyr ar y groes, mae'n debyg, oes o bechu, a mae'r dynion yma jyst yn gallu cael maddeuant fel na. Y lleidyr ar y groes wedi pechu ei ffordd hyd y funud ola, ac wedyn mae'r addewid hon yn cael ei roi iddo fe, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. A mae iachawdwriaeth yn dod I rywun fel Sacheis, mae'r cyfan rhy chep. Ond nid felly mewn gwirionedd. Achos mae Iesu Grist fan hyn ar y ffordd i'r groes yn dywe. Ar y ffordd I dalu am ddyledion Sacheis. Ac felly mae Duw yn maddau, ond yn maddau'n gyfiawn o blygyd fod yr arglwydd Iesu Grist wedi talu ein dyledion I gyfeillion. Ond mi fyddai maddeuant. Maddeuant llawn a maddeuant rhad I Sacheis. Am I bechod yn dwyn yn lladratac am bob pechod arall. Mae maddeuant yn dod yn y package iachawdwriaeth a diolch I fod Ond mae iachawdwriaeth yn amlygu I hunan mewn ffordd arall fan hyn hefyd yn diwe. Mae'r dyn yma wedi cael ei newid, I draws newid, yn sydyn iawn. Welwch chi, mae anian arall gydag mae natur arall gydag ac mae'n dweud, wele hanner fy nar, ydw I fy'n ei roddi'r tlodion, os dygais ddim o'r eiddo neb trwy gam achwyn, mae talaf ar ei bedwerydd. Mae yna newid, mae gras wedi newid y dyn yma, wedi newid I olwg ar bethau, mae eisiau bod yn anrydeddus, mae yn concerned am y bobl, mae wedi dwyn oddi wrthyn nhw, mae e'n gariadus tuag atyn nhw. Rhywun peth gyda ceidwad y carchar yn Philippi, chi'n cofio, oedd am olchi clwyfau a gweinidogeithi Paul a Silas ar ôl iddo fe gael troedigaeth, oedd y dyn yma, dyn cadarn yma, wedi mynd yn ddyn tyner, yn ddyn grasol, a mae Sacheis yr un peth. Ac wedyn, wrth gwrs, mae yna ymlygiad arall o iachawdwriaeth yma, wy'n dod I ben gyda hyn nawr. Y hyfryd iawn, yr olwg olau ni'n cael ar Sacheis yw yng nghwmni Iesu Grist yn y tŷ. Mae wrth I fodd gyda Iesu Grist. Mae yn cael cymdeithas hapus gyda Iesu Grist. Nawr, diwna ddim yn wir amdano ni cyn I ni ddod yn Gristnogion, pan bod ni ar goll, pan bod ni yn y byd. Dyn ni ddim yn gwybod dim byd, dyn ni ddim eisiau cymdeithas gyda'r arglwydd Iesu Grist. Byddai'r syniad ddim wedi'n taro ni o gwbl. Yn sicr ddim wedi'n taro ni a gallen ni gael cymdeithas Iesu Grist yn cartrefi. Da chi wedi sôn am hyn wrtho I cyn I fi ddod yn Gristion, byddai ni'n meddwl, wel, chi'n sôn am y Crist yma, rhywbeth I wneud â capel, siwr o fod yw Iesu Grist, rhywbeth I wneud â gemynau yw Iesu Grist. A byddai fe wedi'n haro I yn od iawn bod modd I fi gael perthynas gyda Iesu Grist yn ynghartre I fy hunan, dim ond fi a fe fel petai. Fe a fi yn hapus yng nghwmni'n gilydd, a hyfrydwch mawr difesur yng nghwmni'r arglwydd Iesu Grist. Dwi wedi sôn am hyn wrthoch chi o'r blaen, wy'n gwybod. Ond meddyliwch amdano chi mewn tŷ semi-detached yng Nghaerdydd. A chi yn eich cegin yn y bore. A fanni chi'n eistedd ar bwys y Reibyr neu beth bynnag. Ac fellwch chi gael cwmni ac agosrwydd Iesu Grist yn dod ato chi. Ac mae fel petai profiad o'r nefoedd I chi, ynddo e. Does na ddim byd mwy, does na ddim byd gwell ar y ddeiar yma na cael cymundeb ar sail undeb gyda'r arglwydd Iesu Grist. Dyna oedd braint Sacheis. Ac mi fydd y berthynas yma, mae'n cael ei alw'n fywyd tragwyddol, bydd ddim yn dod I ben. Dyna beth mae iachawdwriaeth yn dod I ni. Bywyd sydd yn dragwyddol yn wir ystyr y gair. Perthynas di-dor. Pan bydd yr haul a'r ser a'r lloer yn syrthio o'i llefydd.
mi fydd eich berthynas chi fel Cristnogion a Iesu Grist yn pararin, yn dal. Dyna yw iachawdwriaeth. Mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Amen. Emyn 31. 31. Welen gwawrio ddydd yw gofio, gen i'r seilo gorau swydd, wele ddynion, mwy na moddion, ddont a rhoddion iddo'n rhwydd, hen a ddewid eden odiaeth, wele heddiw ddaeth i ben, wele drefniad dwyfol gariad o flaen ein llygaid, heb un llen. 31. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.